Syekh Abdullah bin Abdul Rahman bin Fadl al-Hadrami Ahmad bin Zain al-Hawashi wa Salim wa Ibrahim متعلقين بهم أجمعين أن الله يتغشاه برحمة ويجزاكم ينفعنا بهم عند وصالح حماية في الدنيا والآخرة إن الله يفتح علينا ولمتنا عليه فقنا في الدين على المتاوين والأساس على الدنيا ولكم أسلكم الصالح من جميع الشرعات والآخرة والحضرة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم كالعبد نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير نفع الانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. فصل. Sekarang kita akan membahas tentang air mutanajjis ya, dengan apa air tersebut dihukumi mutanajjis, terkena najis dan airnya tidak dapat dijadikan alat untuk bersuci baik wudu ataupun mandi wajib atau membuang najis. Nah, jisdan yanjusul ma'ul qalil wa ghairuhu minal ma'i'ati bimulaqatin najasah, menjadi mutanajjis oleh air yang sedikit, wa ghairuhu dan selainnya, minal ma'i'ati daripada al-ma'i'at benda-benda cair, bimulaqatin najasati dengan bertemu najis. Jadi banyu nang sedikit apabila bertemu dengan najis, artinya najis tak masuk ke dalam banyu nang sedikit tadi, walaupun banyu nang sedikit tadi kada berubah ya, air tersebut otomatis menjadi mutanajjis, kada kawal lagi dipakai gasan istinja, wudu, mandi wajib, kada kawal lagi, semata-mata tekanan najis bimulaqatin najasa. Nang kayak itu juga segala benda-benda nang cair. Nah, amun benda nang cair ini walaupun banyak, lamun seandainya terkena najis maka ini menjadi mutanajjis. Jadi nang bakawit sedikit amun banyu, amunnya benda nang cair biar banyak, lamun terkena najis maka ini mutanajjis. Nah, contoh misalnya ya, minyak goreng. Nah, ini orang berjualan pernah bertakon ulun orangnya ini berjualan skala besar, banyak membuat minyak goreng 5 liter ya, kadang 10 liter, lalu kemasukan bangkai tikus. Rupanya kalau tuntang bahasa sanga kan ingat lagi menutupi minyak tadi. Nah, apa hukumnya minyak tadi? Oh, minyak tadi hukumnya barataan mutanajjis, kada kau dipakai lagi. Jangannya nang masuk lalat bener aja
karena di sini ada pengecualian apabila najisnya berupa bangkai, ya, bangkai yang tidak mengalirkan darah, seperti misalnya lalat, samut, dan itu amun seandainya termasuk ke dalam banyu nang sedikit atau ke benda cair kada apa-apa, namun termasuk saja dibuat aja ada apa-apa. Tapi kalau seandainya tadi bangkai tikus nang masuk, itu kada dimaapakan bangkai tikus ini, maka minyak goreng tadi sahalaman najis, berataan najis hukumnya. Nah, karena itu punya hendak dipakai aja lagi minyak goreng atau apa, ditutupi, jangan sampai ya kah kemasukan bangkai, misalnya kayak tadi bangkai tikus, nah kada kau lagi dipalat, buang tuh pak, sekali sang aja kada tahu juga orang aja. Nah ya udah. Nah, bimulaqatin najasah, wa yustathna min dzalika masail, dan dikecualikan daripada itu beberapa masalah. Daripada itu apa? Dari bertemu dengan najis ada beberapa masalah, walaupun inya najis tetapi dimaafkan. Yang pertama jasiden ma la yudrikuhu taraf, ya kan, najis yang tidak dideteksi oleh mata. Ma la yudrikuhu taraf, najis yang tidak dideteksi oleh mata. Maka kalau seandainya ada najis terbuat ke dalam sesuatu banyu nang sedikit, banyu mutlak sedikit, tapi najis tadi kada kelihatan mata, maka dimaapakan. Contoh kita di WC, ya kalau banyu kita bakamih itu biasanya mending kita bakamih andaki aja tangan di muka di muka kloset tuh ada aja peperancingannya sedikit, ya kada, tapi kelihatan mata lah perancingannya itu, ada yang kelihatan mata, ada yang kada kelihatan. Nah, lalu misalnya kita masuk ke dalam apa? Ke dalam ember, wadah kita apa? Wadah banyu, biasanya kita beristinja. Nah, apa hukumnya? Kada apa-apa. Loh, maka itu banyu kami. Tapi kada kawa dideteksi oleh mata perancingannya. Amunnya perancingan itu jelas kita lihat masuk ke dalam ember, itu banyunya mutanajis. Biar sedikit perancingannya mutanajis amun dideteksi mata. Lamun seandainya kada kelihatan mata perancingannya tadi, maka kada apa-apa. Nah, ini diantara pengecualian bahwa banyu nang sedikit menjadi mutanajis dengan kemasukan najis. Itu hukum asalnya minto. Tapi dikecualikan diantaranya apabila kemasukan najis nang tidak dilihat oleh mata, mala yudrikuhu taraf. Sama. Contoh lain misalnya kita ini mengupi, ya kah? Tadi kan banyu biasalah, ini pulang banyu kupi. Kalau kita melihat bahwa lalat berhinggap di sesuatu nang najis, anggap lainnya bakasnya kita melihat ada lalat menghinggap di kloset kamar mandi, WC, najis kalau itu najis. Lalu si lalat tadi kan sampatnya berbasuh lagi banyu nang suci, ada bakal banget berbasuh ya Allah. Lalu hinggap ke banyu kupi kita, banyu kupi tadi apa hukumnya? Kawajaka diminum lagi
kadakah mutanajis ka banyu kopi tadi kadakah? Jawabannya kada mutanajis. Walau kita langsung melihat napa lalat tadi bakas menghinggap di kloset nang nyata-nyata najis. Kan batisnya tuh takkan najis. Cuma kita batis lalat aja mun dari jauh kada melihat, apalagi banyu nang ada di batis lalat kada kelihatan najisnya, kada kelihatan. Maka itu kada maubah banyu kopi tadi menjadi mutanajis. Jelas lah? Nah, walaupun kita yakin bahwa si lalat tadi membawa najis hinggap ke banyu kopi kita, tetap banyu kopi tadi kada mutanajis karena najis nang ada di batis lalat kada kelihatan mata. Nah, diseden wa yustathna min dzalika masailu ma la yudrikuhu taraf. Kemudian wa maitatun la damalaha sailun, dan bangkai yang tidak ada darah baginya mengalir. Ini apabila masuk ke dalam banyu nang sedikit atau benda cair nang lainnya, maka inya kada maulah banyu tersebut mutanajis. Seperti apa? Bangkai lalat, seperti apa? Bangkai samut, nyamuk, sama aja. Ini kita hendak mengetahui bangkai yang ini punya darah nang mengalir kah kadakah? Waktunya hidup-hidup tuh ambil mutilasi halus-halus awaknya, keluarkah darah kadakah pada awaknya? Amun seandainya kada keluar darah, ada darah juga tapi kada mengalir darahnya, oh berarti ini apa? Dimaapakan. Amunnya seandainya terbuat ke dalam banyu nang sedikit. Di antaranya lagi nang kada mengalirkan darah, ya kah? Bangkainya yaitu bangkai lipas kecoa. Lipas tanaman nang hidup tuh kita tatak dua, kada berdarahannya, kada ada darah nang mengalir, kada ada. Nah, maka apabila bangkai lipas masuk ke dalam banyu nang sedikit kurang dari 2 kullah, maka buangi lipasnya, bangkai lipas tadi pakai ya wudu atau misalnya karena kau tuh uduakan jagasan menapas baju kawa aja juga, atau gasan istinja kawa aja juga. Inta wa maitatun la damalaha sailun. Mun ragu-ragu pang kita nih kira-kira anu darahnya mengalir kah katakah bangkai ngene. Nah, hukumnya sama lawan bangkai nang kada mengalirkan darah. Lamun ragu-ragu kira-kira ngini mengalirkah darahnya kadakah? Hukumnya hukum kada mengalir. Amun hukum kada mengalir napa? Dimaapakan. Kadang nang harus kita salang memutilasi dulu tah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kan ini darah ada mengalirkah darahnya kada kada mesti dipraktekkan. Di sini banyak di mana di Minhajul Qawim disebutkan ada beberapa hewan nang bangkainya itu tidak mengalirkan darah, seperti cacak samanya. Cacak masuk ke dalam banyu, ambil bangkai cacaknya, pakai banyunya, ada masalah. Wanyi aja. Kemudian kutu, lalat dan lain-lain. Nah, dengan syarat kada mengubah banyu. Lamun sampai mengubah banyu bangkai tadi, maka inya apa? Mudarat, jadi najis, jadi mutanajis banyu tadi. Nah, illa in ghayyarat, kecuali jika ia merubah air. Nah, amun seandainya mengubah banyu, misalnya anu banyu nang sedikit tadi kemasukan bangkai samut tapi 1000 samutnya. Banyu nabang ini, banyu kopi. Ya lah, apalagi rumah nang liwar samutnya,
wadah ulun situ kada kawa napa aja diandak peribahasanya ya kan dihurung napa samut, maka samutnya nang kada sa buting dua buting beratus-ratus nang datang beribu-ribu. Pokoknya amunnya sudah diandak betudung kada apa kada bah selamat sudah banyu kopi tadi mbak itu menjadi minum rasa samut bikungan berubah banyunya berarti ya kak banyu tadi mutanajis kada kau lagi dipakai. Nah illa in ghayyarat au turihat atau diletakkan ba istilah diandak bangkai tadinya kada mudarat juga ada lalat mati di mana di lantai tang ada aja membuat ke ember ya kak ember tadi ada banyu sedikit kada sampai 2 kullah diandaknya ke situ lalat nah mudarat jadi mutanajis banyu tadi walau kada berubah biar kada berubah. Nah jadi syaratnya bangkai tadi dimaapakan amun seandainya inya masuk sorongon tegugur misalnya atau inya masuk ke dalam apa ke dalam ember lalu mati di situ bukunyong tegenak kada kau lagi menyelamatkan diri lamas. Nah kemudian amun nang itu pangjar amun seandainya ini adalah samut nih samut samut nang gonol-gonol itu sakit kalau padas kalau meigot jadi ditangkapnya buatnya dalam banyu dimatiinya tapi pas ditangkap tuh hidup-hidup lalu gara-gara dinyala makan ke banyu lalu mati. Napa banyu tadi mutanajis kada kah? Jawabannya kada mutanajis. Kenapa? Karena sewaktu inya dimasukkan inya masih hidup. Jadi nang memberi mudarat tadi lamun seandainya nih inya sudah mati jadi bangkai sudah lalat tadi atau misalnya samut tadi contoh kita lah samut tadi sudah jadi bangkai lalu dimasukkan ke banyu istilah jadi mutanajis banyu tadi. Lamun seandainya masih hidup pas hidup masukkan dalam banyu kada apa-apa. Lalu mati misalnya ke dalam apa di dalam banyu tadi kada apa-apa karena inya itu dimasukkan ketika masih hidup. Nah wa famu hirratin tanajjasa thumma ghabat wahtamala wuluguha fi ma'in katsir dan mulut kucing yang terkena najis. Kita melihat kucing menanggung bangkai tikus di igutnya sampai mati. Jadi muntungnya itu apa ngarannya? Mutanajis. Nah, thumma ghabat kemudian ia hilang. Limbah tuntung memangsa tikus di hadapan kita, lalu si kucing ini menghilang. Di masa inya menghilang tadi boleh jadi inya membersihi muntungnya ya kak dengan banyu mutlak. Hilangnya misalnya ke langgar sini ya kak tuntung mukbang tikus lalu inya buka keran bismillahirrahmanirrahim kumur-kumurnya. Nah lalu apa kehadapan kita bahasa pula lalu inya meminum dari banyu nang sedikit maka itu banyu nang bakas diminum oleh kucing itu ya kah boleh digunakan lah bisa thumma ghabat wahtamala wuluguha fi ma'in katsir dan berkemungkinan wuluguha ini menjilatnya arti menjilatnya artinya memberasihi muntungnya fi ma'in katsir pada air nang banyak. Ini minta dulu kita harus ketahui bahwasanya air liur binatang nang suci itu suci.
air liur binatang yang suci itu suci. Dan kucing itu inya suci, nya seberataan hewan itu ya kah badannya itu suci, ainnya itu suci, kecuali anjing dan babi ketika inya hidup suci. Maka si kucing termasuk binatang nang suci ketika inya hidup, punya jadi bangkai tak najis, tapi pas waktu inya hidup suci. Lalu misalnya inya kita melihat ada kucing menyalam ke ember di dalam rumah kita, lalu inya minum dari banyu tersebut, kan usah dibalik banyunya tuh suci aja masih kau dipakai, masih kau dipakai gasan bistinja, gasan wudu, gasan mandi wajib milat. Nah, nang permasalahan kita di sini nih kucing tuntung makan tikus umpamanya, yalah berarti kan muntungnya mutanajis. Lamun inya kada menghilang dari pandangan kita limbah tuntung makan tikus tadi, lalu meminum banyu ember nang ada di rumah kita, banyu ember tadi sedikit kurang dari 2 kulah, nah banyu nang tadi mutanajis. Tapi kalau seandainya inya sampat kabur gila, berkemungkinan di waktu inya kabur tadi meminum dari banyu nang banyak sehingga muntungnya ini berasih, lalu berbulik ke rumah kita, lalu inya minum dari ember nang ada di rumah kita, maka banyu tadi suci, tidak dihukumi mutanajis. Paham kasus inilah? Nah, amun langsung minum tuntung inya manu tikus tadi mutanajis. Lamun inya sampat menghilang, berbulik pulang ke rumah kita, minum dari ember nang sedikit banyunya, kada mutanajis, tetap dihukumi suci. Banyu nang bekas jilatan kucing tadi kawa dipakai masih gasan wudu dan lain-lain. Nah, wa kadzalika as-sabiyyu idza tanajjasa thumma ghaba wahtamalat taharatuhu. Dan seperti itu pula bayi atau anak kecil, idza tanajjasa apabila ia terkena najis, ya kah mutanajis inya. Nah, bayi ini kan macam-macam inya ya kala bisa inya muntah kah haratan bawa makan, muntah gumoh orang ini gumoh, nah najis. Thumma ghaba, kemudian ia menghilang, goib, dan berkemungkinan sucinya. Ini baik muntah inya di hadapan kita, lalu inya menuju mamanya ke dapur. Mamanya nih boleh jadi diberasihi mamanya di mana? Di dapur. Lalu inya datang ke hadapan kita, kita lagi minum kopi, sekalinya bah tontong inya mulai dapur, tak dikinumnya kopi kita, padahal kita tadi melihat bayi tadi muntah. Nah, kopi nang tadi nang diminumnya tadi, bolehkah kita meminum lagi? Suci kah ini atau tenajis kah? Apa jawabannya? Suci. Kenapa? Karena sewaktu inya tadi muntah, inya buka ke dapur, boleh jadi diberasi kuitannya, berkemungkinan sucinya. Lalu inya datang pulang ke hadapan kita, minum minuman kita misalnya, nah minuman tadi masih suci, boleh kita minum lagi, karena masalah. Kecuali bayi tadi pas haratan tuntung muntah langsung meminum ke kopi kita, jangan diminum lagi, itu napa mutanajis. Nah, wal qalilu min dukhanin najasah, wal qalilu min dukhanin najasah, dan yang sedikit daripada asap najis ini juga dimaafkan. Nah, asap yang najis, min dukhanin najasah, contoh misalnya ada sampah
sampah ini ya kah, di dalamnya ada najis, lalu ditimbun orang, ya, lalu ditimbun orang. Nah, nengaran hasil timbunan ini kan berasap kelak. Asapnya tadi kena di awak kita, kena di baju kita. Pertanyaannya, asap nang muncul dari penimbunan sampah nang berisi najis, ada najisnya di situ. Asapnya itu apa? Asapnya itu apa? Amunnya sedikit dimaafkan. Dimaafkan. Nah. Insiden wal qalilu min dukhanin najasah. Lamun seandainya ya asap najis tadi muncul dengan sebab perantara api, intasa'ada biwasitati narin, yaitu dalam Minhajul Qaul. Maka inya najis tapi amun sedikit dimaafkan. Nah, berarti kalau seandainya inya kepalakan gara-gara parak lawan apa? Lawan timbunan tadi, timbunan sampahnya tadi najis. Ya kan dibakar. Lalu misalnya menimbulkan asap. Lalu inya ini banyak badannya terkena apa? Asap najis tadi, maka mudarat tak kada dimaafkan. Namun seandainya sedikit aja kena anginannya aja daripada asap tersebut, maka kada memberi mudarat. Tamam. Wal qalilu min dukhanin najasah. Baik. Keluar daripada asap amun seandainya angin. Lamun seandainya angin. Contoh seperti orang kantutnya ini luar biasa. Ya kah? Ulun pernah tak alami ini di dalam apa? Di dalam kelas. Maka kada santriwati. Ya kah? Kelas tengah hari sakalinya mau meladum, ya Allah, hibak awak ada nang muntah di kelas tuh, saking baunya luar biasa. Angin tuh di mana munculnya? Lewat mana? Lewat usus kelak, ya kah? Perkumpulan najis kalau angin tak? Ini guru hadi malah. Kenapa aja sih dan kantut tuh bau? Padahal angin aja. Sekalinya jawabannya karena kantut, karena tahi berkirim salam. Karena tahi gitu aja berkirim salam jadi bau. Mahalus syahid, ya kah? Saking baunya apa? Saking baunya kantut tadi sampai menempel baunya di awak kita, di baju kita. Sampai bulik ke rumah jakawan tercelobor di mana tadi? Hanya tercelobor nama bang. Kantut kawan melekat dia di awak. Napa nih hukumnya? Tohir kah najis kah? Suci, awaknya suci. Walaupun apa melekat bau bau angin yang keluar git kawan yang di sebelah tadi. Kada apa-apa. Nah, wal qalilu min dukhanin najasah wal yasiru minasy'arin najis, dan yang sedikit daripada bulu najis dimaapakan juga. Nah ini banyak juga nang betakon, ya kah? Bulu najis napa hukumnya? Ini yang kayak itu dulu. Wadah kita sini kan banyak orang beingon apa? Kucing tuh termasuk binatang peliharaan wadah kita, ya bahkan ini keluar masuk aja di dalam rumah. Masalahnya di dalam fiqih ada masalah masyhur
bahwasanya ya sesuatu nang tercabut dari binatang maka hukumnya seperti bangkainya, walaupun binatang tersebut hidup, masih hidup ya. Amun inya masih berada amunnya masih menyatu dengan badannya maka hukumnya suci. Lamun seandainya inya sudah berpisah daripada badannya, apapun itu yang ada di awaknya, maka hukumnya seperti bangkainya. Kita tahu bahwasanya semua bangkai itu hukumnya najis kecuali 3 bangkai: iwak, belalang, lawan manusia. Sisanya semua hewan apabila menjadi bangkai sambatannya maka inya najis. Tidak terkecuali kucing. Kucing amun seandainya inya mati jadi bangkai, napa hukumnya? Najis. Maka apabila bulu kucing tercabutan ya dari badannya, maka bulu kucing tadi hukumnya sama lawan bangkainya, yaitu najis. Jadi dapat kita pahami bahwa bulu kucing hukumnya najis lamun seandainya terpisah pada badannya. Tamam? Tetapi bulu najis lamun seandainya sedikit maka inya dimaafakan. Sehingga kembali ke awal pertanyaan yang tadi, ada orang bertakut lamun seandainya aja ya kah ada bulu kucing di bukena, nah binian tolong bertakut di bukena atau misalnya di sejadah, napa hukumnya aja? Apakah harus dibuangi kah, kadakah? Itu amun seandainya bulunya sedikit aja ada apa-apa, bawa aja sembahyang, karena bulu najis nang sedikit dimaafakan. Bulu najis nang sedikit dimaafakan. Keluar dari sedikit, amun seandainya banyak, nah amun seandainya banyak ya kah buangi, bis itu bos sembahyang, kada masalah. Wal yasiru minas sya'rin najis. Tentu tadi hukum asalnya apa? Segala sesuatu yang terpisah daripada binatang ketika inya hidup, maka sesuatu yang terpisah tadi dihukumi persis seperti bangkainya. Ujar ulama, kecuali bulu dari binatang yang boleh dimakan. Binatang yang boleh dimakan seperti ayam, kambing, sapi. Lamun seandainya ya bulunya tercabutan, seharusnya kan tadi hukumnya hukum bangkainya ya lah. Tapi khusus pada bulu binatang yang boleh dimakan, hukumnya suci. Sehingga kalau ada bulu ayam terpacul ya aratan kita sembahyang karena termasuk dalam kantong kita ditampur oleh angin, napa hukumnya? Suci, kada masalah. Bulu ayam diolah jadi komoceng, apa hukumnya? Suci. Biar inya dicopot waktu inya hidup-hidup, ada masalah. Menjadi copot beristilah tega juga bang ya lah. Tapi kalau seandainya inya tercopot bulunya tadi, maka hukumnya suci. Nah, dalam Zubat ya lah, wajuz wahayyin kayadin mafsuli kamaitihi la sya'arul ma'kuli wasufuhu warishuhu wariqatuh. Nah minta wal yasiru minas sya'rin najis. Nah
Kemudian pulang jasidin wal yasiru min ghubaris sarjin, dan sedikit daripada debu pupuk atau kotoran binatang. Nah ini juga dimaapakan. Artinya amunnya sedikit, ya kah pakaian kita kan misalnya kena sedikit daripada debu pupuk, maka dimaapakan. Amunnya banyak berarti kada dimaapakan. Wala yunajjisu ghubarus sirjin a'dha'ahu, dan tidak memutanajiskan oleh debu pupuk akan anggota tubuhnya ar-ratbah yang basah. Bahkan kalau seandainya anggota tubuhnya basah lalu terkena debu daripada pupuk, kada memutanajisakan. Habis. Ini seberataan tadi hukumnya apabila seandainya banyunya sedikit. Ini dalam fikih ada dua istilah, banyu sedikit, banyu banyak. Banyu sedikit itu banyu nang kurang dari 2 kullah. Banyu banyak itu banyu nang sampai 2 kullah atau lebih. Itu banyu nang banyak. Nah, nang kita bahas tadi banyu nang sedikit, nang kurang daripada 2 kullah, maka inya menjadi mutanajis dengan semata bertemu dengan najis, walaupun najis tersebut tidak mengubah air. Itu perlu digarisbawahi, walaupun tidak mengubah air. Banyunya kada berubah, cuma kemasukan najis, selesai, banyunya jadi mutanajis. Nah, dan tadi sama hukumnya benda-benda cair selain banyu. Ya tadi nang kayak minyak termasuk, lamun kena najis mutanajis. Minyak goreng, minyak pertalit, minyak pertamak, sama aja. Nah. Wa idza kana al-ma'u qullataini, dan apabila adalah airnya 2 kullah, fala yanjusu bi wuqu'in najasati fihi, maka tidak mutanajis dengan terjatuh najis padanya. Nah, kalau seandainya banyunya 2 kullah, maka dengan sebab amunnya seandainya keguguran najis, kada langsung mutanajis. Tetapi itihi dulu, adakah perubahan pada banyu? Kayak apa cara mencek perubahannya? Itihi, rasanya berubahkah kadakah? Warnanya berubahkah kadakah? Baunya berubahkah kadakah? Lamun ada perubahan, mutanajis. Kada harus ketiganya berubah, cukup salah satunya mutanajis. Jasiden fala yanjusu bi wuqu'in najasati fihi illa in taghayyara ta'muhu aw launuhu aw rihuhu, kecuali jika berubah rasanya atau warnanya atau baunya. Walau taghayyuran yasiran, sekalipun perubahan yang sedikit. Kada mesti nang berubah benar, walau sedikit ada perubahan, kada kau lagi digunakan. Lamun sampai 2 kullah. Tetapi perubahan atau mutanajis air yang sampai 2 kullah ini kada permanen, kada belawasan. Kalau seandainya banyu nang 2 kullah tadi kemasukan najis lalu berubah, nah perubahan yang ini kada permanen. Lamun seandainya perubahannya hilang, inya bakasnya beingoh, sekalinya pas diantarakan 2-3 hari hilang ingohnya, inya rasanya berubah, sekalinya mbah diantarakan 2-3 hari hilang perubahan rasanya, dan lain-lainnya,
Napa hukumnya najis den? Fa in zala taghayyuruhu binafsihi, maka jikalau hilang perubahannya dengan sendirinya, artinya dilihat akan benar aja sekalinya ampih berubah, au bimain atau dengan air. Amun dengan air berarti ditambahi banyu, bakasnya 2 kullah ya lah, lalu kemasukan najis, lalu berubah rasanya atau berubah warnanya. Cari akan banyu, tambahi sekullah pula, 3 kullah totalnya, bah ditambahi 3 kullah, bah ditambahi sekullah, 3 kullah. Kalau totalnya tidak hilang perubahannya, ada berubah lagi, tahura, niscaya menjadi suci. Nah, tapi kalau seandainya banyunya didandani, banyunya ini banyu 2 kullah, kemasukan najis, berubah si banyu tadi, lalu didandani, dimasukinya macam-macam, ya, dimasukkannya macam-macam, sehingga banyu tadi ampih berubah. Seperti di sini contohnya, dimasukkannya misik au bimiskin, atau dengan misik. Misik ini darah kijang, ya kah? Darah kijang, harum baunya, diambilnya dari darah kijang. Nah, artinya di sini dimasuki dengan bau-bau nang harum, diantaranya seperti misik. Ada mesti misik aja. Nah, di sini contoh aja, au bimiskin, au kadurati turabin, atau keruhnya tanah. Berarti banyu nang lebih dari 2 kullah tadi, nang mutanajis tadi, dimasukkannya tanah, gara-gara tanah lalu berubah jadi warna tanah. Berarti ini perubahannya pada warna. Misalnya kemasukan najis, lalu banyu nang 2 kullah tadi berubah warnanya, biar menyamarakan warna banyu tadi, masukkannya tanah, gara-gara tanah tadi lalu berubah banyu tadi warna tanah. Apa hukumnya? Fala, maka tidak suci. Fala ini fala yathur, kada suci. Nah, ini sekali lagi kesimpulannya, banyu ada kalanya sedikit, ada kalanya banyak. Banyu nang sedikit semata-mata kena najis, apa hukumnya? Mutanajis, berubah atau kada berubah, selesai. Nang kedua, banyu banyak sampai 2 kullah atau lebih, kena najis kada serta merta mutanajis, kecuali berubah salah satu daripada warna, bau dan rasa. Lamun seandainya perubahannya hilang dengan sendirinya atau ditambahkan banyu lalu hilang perubahannya, maka banyu mutanajis tadi menjadi suci. Lamun didandani, dimasukkan misalnya tanah untuk menyamarakan warna, dimasukkan wewangian untuk menyamarakan bau, maka ini apa? Kada mensuciakan. Jelas lah? Teman. Kenapa? Karena amun dimasuki wewangian tadi itu menutupi bau najis, bukan menghilangkan. Nya berubah baunya, buatinya minyak harum, hilang dah baunya. Tapi apakah minyak harum tadi membuangi najisnya? Kada, inya hanya menutupi. Sama lawan tadi, warnanya berubah, masukkannya tanah, jadi warna tanah banyunya. Apakah menghilangkan najis? Kada, inya hanya menutupi warna najis, karena itu kada mensuciakan. Entah. Nah, wal jari karakit, dan air yang mengalir seperti air yang tenang.
air yang mengalir seperti air yang tenang pada hukumnya. Lamun sedikit semata terkena najis jadi mutanajis, lamun seandainya banyak menunggu berubah, perubahan menjadi berubah, maka ini menjadi mutanajis. Lamun kada berubah ada tetap suci. Sama hukumnya nang banyu mengalir kah banyu tenang kah, sama aja hukumnya. Ajaibnya pada banyu nang mengalir ya kah, itu inya dihitungnya per gelombang, sehingga antara satu gelombang banyu nang mengalir itu mempunyai hukum tersendiri. Sehingga orang misalnya amun misalnya inya qadha hajat, menghilangkan najis, tadi berwudu, mandi wajib, di mana inya mengambil banyunya di batang misalnya. Batang ini kan luas banget cakupannya kala. Dan banyak orang yang membuang qadha hajat di batang situ. Kayak apa kita mengetahui nang mana banyu nang mutanajis, nang mana nang kada, nang mana banyu nang berubah, nang mana nang kada. Nah, ujar ulama kan tadi di sini al-jari karrakit, kalau di sini tadi banyu nang mengalir sama lawan banyu nang tenang. Nah, caranya kita nak mengetahui ya banyu nang di batang tadi kita tapak. Seapa berpengaruhnya tapakan kita tadi, berarti itu satu gelombang dan itu satu aliran air, dan setiap satu gelombang terputus dari sebelumnya dan sesudahnya, maka setiap gelombang membawa hukum tersendiri. Kalau seandainya jarak 50 meter kita haratan berwudu di batang ya kah, dari kejauhan kita melihat sudah ada benda larut. Nah, nang kayak apa kita berwudu ini ya kah, pintangan benda nang larut tadi pasti banyunya beingoh bau benda tersebut ya kalah. Tetapi kan amunnya terjauh sedikit pada benda itu kada berbau ya kalah. Nah, bolehkah kita berwudu di sampingnya ada benda nang larut? Kita pastikan apakah satu gelombang lawan banyu yang kita hadapi tadi atau kada. Mun seandainya inya beda gelombang dan banyu yang di hadapan kita tadi kada berubah, maka sah kita gunakan wudu walaupun di sampingnya ada benda nang larut. Karena tadi setiap air yang mengalir terputus dari sebelumnya dan setelahnya. Setiap banyu nang mengalir itu punya hukum sendiri. Menyebas tebarong berwudu di higa jamban kada kesimbahan anak menyembah. Nah, jadi gitu aja hukumnya tadi per gelombangnya satu gelombang air tersebut sampai 20 kada ada perubahan, boleh dipakai. Nah, qal wal jari karrakit. Di dalam di Minhajul Qawim disebut na'am al-jari wa in tawasala hissan fahuwa munfasilun hukman. Banyu nang mengalir walau pandangan kita ini bersambung, secara hukum berpisah. Ini kita di batang dah sebatangan itu dalam pandangan mata kita bersambung berarti. Padahal secara hukum ini terpisah. Setiap gelombang punya hukum tersendiri. Idh kullu jiryatin talibatun lima amamaha haribatun mimma wara'aha. Karena setiap gelombang ya kan menuju ke hadapan, lari dari nang di belakang. Setiap gelombang itu kan banyu tuh kemana, mulai ulu ke ilir ya lah, mulai ulu ke ilir.
satu arah aja, sehingga banyu nang di ulo menuju ke ilir dan kabur dari ulu. Maka setiap gelombang banyu nang mengalir punya hukum tersendiri. Kalau satu gelombang tersebut sampai 2 kullah, kalau ada perubahan, maka inya boleh digunakan. Sawa. Nah, sehingga jar kalau seandainya ya, kalau seandainya ada terjatuh najis pada tempat banyu nang mengalir, tapi banyu nang mengalir tadi satu gelombangnya kurang dari 2 kullah, anggap saja got ini banyunya mengalir kah? Punya wadah kita sini betantak aja bang mandem banyunya lah, tapi biasanya punya banyu got gini mengalir. Nah, lalu misalnya di sebahagian got ada terjatuh najis, mengalirlah di tempat tersebut banyu nang mengalir, maka sehalaman itu banyunya mutanajis apabila najis tadi sangkut di suatu tempat. Maka setiap nang melintas di tempat situ tak banyunya najis berataan karena kurang dari 2 kullah. Sedangkan tadi banyu nang kurang dari 2 kullah semata-mata kena najis menjadi mutanajis. Nah, jadi banyu nang mengalir ada kalanya nang sampai 2 kullah ke atas. Banyu nang mengalir sampai 2 kullah tadi kayak banyu batang, karena kedalamannya kan berapa ya kan, satu gelombang itu 2 kullah lebih. Tapi kalau seandainya banyu got, maka satu gelombangnya kurang dari 2 kullah. Ini repot amun seandainya ada di suatu tempat, ada di got misalnya ada nang mutanajis ya kan, menggantung di suatu tempat, maka setiap banyu nang mengalir melewat tempat tersebut maka semuanya mutanajis. Wah, repot ini. Tamam. Ala kulli hal wal jari karrakin. Nah, kita berbicaralah 2 kullah 2 kullah tuh sabaraha, berapa litar amunnya dilitari. Nah, di sini karena nama orang bahari maka hitungannya kada pakai litar tapi bahasanya ritil. Di sini wal kullatani khamsumi'ati ritlin bil Baghdadi takriban, dan 2 kullah itu 500 ritil dengan ritil Baghdad kurang lebih. Di kitab At-Taqriratus Sadida ya, 500 ritil ini sama dengan 10 tangki. Satu tangki itu biasanya berisi 20 liter kurang lebih. Wal kullatani 'ashrun minat tanak. 2 kullah itu 10 tangki ya. Satu tangki itu muatan 25 liter kurang lebih. Sehingga amunnya di konversi ya ke bahasa ini apa ngalnya, diulah ke mana ke liter, maka kurang lebih jangan ditakrirat dipadakan 216 liter menyebut liter 216 liter. Jadi 2 kullah itu sama dengan 216 liter. Nah, fala yadurru nuqsanu ritlaini wa yadurru nuqsani akthar. Maka tidak mudarat kurang 2 ritil. Nah, kan tadi 500 ritil jadilah itu timbangan orang bahari ritil Baghdad. Amunnya kurang 2 ritil kada apa-apa karena tadi takriban. Nah, wa yadurru nuqsan akthar, dan mudarat ya
kurang lebih dari 2 ritel. Ala kulli hal. Ini dalam fiqih ada 2 istilah ini faidah. Ada takriban, ada tahdidan. Di sini nyambat tadi takriban ya. Kalau takriban itu artinya kurang lebih. Kalau tahdidan itu mempas, ada boleh kurang sedikit pun. Nah, tapi di sini ibaratnya takriban, maka ada Bapak kurang 2 ritel ya. 498 ritel kata Bapak. Mun lebih pada 2 ritel kan mudarat. Ala kulli hal. Kalau seandainya kita tadi belitar, kan tadi 216 liter ya kalau 2 kullah kurang sedikit ya ada Bapak lah. 213 liter kada Bapak. Kurang 2 liter kada masalah. Mun seandainya sampai 10 liter kurangnya, nah itu lumayan, itu mudarat. Lamun seandainya diandak di wadah Bang Jar, 2 kullah tuh seapa ketinggiannya, kelebarannya, kedalamannya seapa. Kalau pang misalnya orang kan bahari pang nang banyak nek nang tahun 2000-an orang amunnya misalnya bola kamar mandi bebak mandi, wah ini sudah kada musim lagi nang bebak mandi tuh, wah ini orang musim shower, mandi di bawah shower. Ini nang buhan menengah, amunnya buhan nang kalangan di atas tuh inya guring di kamar mandi, ada peguringannya, betap kangarnya apa? Nah betap, ini kada main lagi, wah ini apa ngarannya bak mandi itu. Cuma bahari orang ada setiap rumah tuh ya kak bak mandi. Nah kalau orang hendak bola bak mandi misalnya dalam rumah, biar sampai 2 kullah seapa kelebaran, ketinggian, kedalamannya. Nah jasidin wa qadruhuma, dan kadar keduanya, kadar 2 kullah bil masahati, dengan ukuran ya fil murabba'i, pada wadah segi 4. Jadi ini segi 4 ya. Nah jasidin dhira'un wa rub'un, 1/4 hasta, 1/4 hasta tulan kedalamannya, apa panjangnya, wa ardan lebarnya, wa umqan dan kedalamannya. Jadi panjang kali lebar kali kedalaman 1/4 hasta. Nah 1 hasta kita ini menyerajin mau kore sekitar 45 sampai 50 cm kurang lebih. Nah mun 50 bagi 4 berapa? Anggap 1 hasta 50 cm. Nah ini kan tadi 1/4 hasta, 1 hastanya 50 cm, berarti 50 itu pulang bagi 4 berapa? Sampai 15 cm ya lah, 12,5 cm. Anggap 65 cm tabihan tak dari 1/4 hasta. Anggap 65 cm panjang kali lebar kali kedalaman, maka pian akan dapat wadah penampungan banyu nang sampai 2 kullah. Nah, lamun hendak detailnya ukur hasta masing-masing ya, bawa meteran apa jadi sedang intinya 1/4 hasta. Nah itu segi 4 jar. Amunnya bundar pang bulat-bulat kayak Pak. Nah wafil mudawwar, dan pada wadah yang bulat kalbi'ri seperti sumur. Jasidin dhira'ani umqan wa dhira'un ardan, 2 hasta kedalaman dan 1 hasta lebarnya. Jadi kedalamannya 2 hasta, amun 2 hasta ini berapa? Semeter. Karena tadi 1 hasta 50 cm, jadi amun 2 hasta semeter. Jadi kedalamannya semeter. Sumur mana nang kedalaman semeter pasti lebih ya lah, pasti lebih.
Tapi kalau seandainya orang, wah ini ada juga zamannya orang di kamar mandi tuh baandak napa ngarannya nang wadah tuh, wadah nang bulat tuh terbuat dari tanah liat kah? Ada kalau apa ngarannya dit lagi nah. Tuh musimnya orang wah ini gitu pulang ganti dari bak mandi tuh deh. Nah, amun seandainya kedalamannya semeter dan lingkarannya setengah meter, maka itu apa? Sama lawan dua kullah. Nah, jadi kita tahu sudahlah dua kullah itu amunnya belitar kurang lebih 216 liter. Mun seandainya hendak diandak di wadah 1/4 hasta, lamun inya wadahnya segi 4. Lamun wadahnya bulat, nangkai sumur di sini deh, nangkai sumur bulat, maka kedalamannya 2 hasta atau 1 meter, kemudian lingkarannya berapa? Sehasta atau 50 cm. Pada 50 meter kan banyak mana? 50 cm. Nah, habis. Kemudian masalah yang terakhir, wa tahrumut taharatu bil ma'il musabbal lisyurbi, dan haram bersuci dengan air yang dikhususkan untuk minum. Jadi ada orang mendaki banyu ini khusus fasilitasnya gasan minum, kada boleh kita bawa berwudu. Ini banyak ada di Hadramaut ya, setiap gang perasa ulun ada orang mendaki ngarannya barrodah, jadi tempat minum umum, diandaki gelas pulang, gelasnya berantai untuk soalnya punya kada berantai hari-hari nukar gelas, jadi di gelasnya berantai minta dingin banyunya, banyu es tuh bang. Nah, setiap kampung ada menyediakan. Jika dua ada kita di Martapura sini bagus mana itu ada banyunya, kada banyu galon tuh kada, banyu sumur. Tapi ada juga orang dasar orang sugih memfasilitasi diandaknya di muka rumahnya diisiakannya pakai banyu galon. Jadi kena amunnya habis-habis isinya pakai banyu galon, nyaman banyunya. Nah, ala kulli hal itu ngarannya ma musabbal lisyurb. Wadah kita sini wallahu alam adakah banyu nang khusus gasan minum aja. Nah, banyu lagi itu kada boleh dipakai gasan bau, kada boleh gasan bau tuh, kada boleh dipakai gasan bau tuh. Nah, ini jangan disalahpahami lah kalau pang misalnya berarti jar minum banyu aqua atau banyu galon misalnya kada boleh dipakai wudu aja, kada nang itu ya kan, banyu khusus gasan diminum kalau itu jar tapi kan itu git sorong kalau sorong tak dipakai mandi kah? Kar banyu aqua pakai gasan mandi kada haram kada git sorong. Nang dipermasalahkan sidin ini banyu fasilitas umum dikhususkan gasan minum, sekalinya dibawanya berwudu kada boleh. Tahrumut taharatu bil ma'il musabbali lisyurbi. Nah, habis ini fasal hanyar, masalah hanyar. Sedikit semalam ulun ada membahas tentang fatwa Syekh Ismail Zain Al-Yamani, masalah napa banyu PDAM kalau semalam lah, banyu ledeng lah. Jadi ulun semalam seingat ulun mutlak sidin membolehkan walaupun banyunya tadi berubah jadi banyu kapur. Kada sekalinya pas ulun cek di fatwa sidin, tetap sidin di ujungnya menyambat selama masih dinamakan banyu. Nah, jadi banyu ledeng atau banyu PDAM selama masih dikatakan banyu, perubahannya kada drastis ya, kada buruk perubahannya, maka kawa dipakai gasan bersuci. Tapi kalau seandainya banyu PDAM tadi sampai orang ampih menyambat itu banyu, tetapi orang nyambat nih kapur ini banyu kapur ini jurang kada banyu lagi orang nyambat, maka hatta Syekh Ismail Zain Al-Yamani memadahkan hukumnya mudarat, kada disebut napa banyu mutlak. Nanti ke situ dulu, wallahu subhanahu wa ta'ala.
Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه اهلنا وقراباتنا في ديننا مع القدر والانثى والذكر اللهم اهدنا بهداك واجعلنا من يسار وغفر الله كل تولنا وليا سواك لا تجعلنا من خالف امرك وعصى وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين.